Aujourd'hui, c'est le 20 juillet, on est dimanche 2014. C'est intéressant parce que c'est la lumière. La lumière, elle est extraordinaire. C'est une lumière qu'on ne voit pas tout le temps. Je suis sorti exprès pour filmer cette lumière. Il y a un monsieur qui passe en bicyclette. Et voilà, c'est ça qui est intéressant. Vous voyez, je suis là dans le 4e arrondissement, rue Saint-Paul. Et voilà, c'est calme. Et j'ai reçu aujourd'hui la visite des garçons qui est venu pour parler de mon travail. Et j'ai profité pour vous faire montrer la lumière qui est très particulière. Bon, il y a quand même un peu de voiture qui passe, mais c'est pas... ça va. Le bâtiment là, les gens ils passent, mais ils ne savent pas. Il y a un château derrière, mais ils ne savent pas. Et c'est ça. Enfin, c'est la lumière qui m'interpelle. C'est incroyable. Parce que c'est comme ça. Là-bas au bout, c'est la place de la Bastille. Vous voyez, le taxi là, pour les gens qui ne savent pas, pour les Brésiliens qui ne savent pas, taxi está vermelho, quer dizer que ele está ocupado. Ocupado. Quando está verde, está livre. Vocês vão ver, tem um táxi que vai chegar aqui, está lá no sinal, ele está verde, a luz do táxi verde, e aqui vermelho. É. Os gringos em geral não sacam, né? Ficam fazendo sinal para o motorista e não tem essa luz que está ocupada, né? Olha só, o táxi vai passar aqui agora dele, meu Deus, e esse táxi está livre. Olha lá. O cara com a bicicleta passou, assiste, né? Esperando o táxi passar, eu vou atravessar a rua se tem tempo, se não tiver bateria, né? Então vamos ver. Olha só. O carro vai vir aqui desse lado. Olha só, o carro vai passar. E eu vou passar aqui. Né? E vou continuar. E eu quero mostrar. Quer dizer, mostrar não. As pessoas têm uma ideia de que é Paris. Tá? Eu estou aqui, com os mapas aqui, não tem ninguém que vai me caminhar, correr atrás de mim. Entendeu? Ai. O cara entrou no chateau, só que não está fechado mais, tá vendo? Lá dentro tem uma biblioteca de ver assim. Vamos entrar para ver. Olha só. Olha que delícia que é. Vai levar no chateau lá, assim. E puis, se on a le temps, on sort la place de Vosges. J'accélère. Là, c'est super, regarde. Là-bas, de droite, la porte, là. Elle donne à la place de Vosges. Ferry, attendez, il vous a appelé le monsieur. Ah, pardon. Ah oui, d'accord, je vais l'expliquer. Mais je croyais que j'ai arrêté. De toute façon, il ne va pas m'insulter, c'est juste que je n'ai pas fait gaffe à l'entrée. Oui, bonsoir, mais désolé, excusez-moi, je croyais que c'était encore ouvert. Ah, c'est ma faute, j'ai laissé la porte. Non, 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 c'est désolé. On va m'aviser là. Excusez-nous, hein, parce que j'ai trouvé que cet endroit est tellement magique. Oui. Il passe tout le temps. Il est ouvert, je n'ai pas besoin. Désolé, hein. Non, mais c'est pas grave. Bah oui. Je croyais que c'était ouvert. D'habitude, en fait, je ne me suis pas aperçu de l'heure. Je suis tellement... En tout cas,
Merci, désolé encore. Ah. Ah oui, tout qui ferme, je ne savais pas. Bonne soirée, monsieur. Ça y est, je sors. C'est bien. Alors, voilà. Je vais arrêter. Parce qu'il y a des gens qui passent. Je ne veux pas qu'ils filment. C'est juste que je veux qu'on regarde le ciel. Regardez bien. Ça change tout le temps. Et... là, on va arriver au métro Saint-Paul, la station Saint-Paul. On est toujours dans le même quartier. Dans simple, une maison basse. Ça mode le nom de la rue. Hein? Et tant le sais qui travaille là, talvez, vous voyez, bien que non. Mais ça, là, c'est dans ma rue là que je passe les saluts. C'est que vous avez un temps aussi pour faire une chose avec ce cassin, ce capissal. Saint-Paul, là. Ah oui, tem um táxi vindo de novo, o táxi está verde, vai chegar aqui, ó. O sinal vai estar vermelho, ele não vai poder passar, então eu vou poder andar, eu estou indo assim, onde eu estou aqui não tem problema não, sabe, tá vendo, estou na rua, o táxi passou, ele está liberado, entendeu, então, você sabe, entendeu, você faz, ó, ei, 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 tu lacha, solta os bichos, né. Ó, bom seria se a luz acendesse, mas não vai dar, não, só vai acender quando escurecer. Então, ó. A igreja São Paulo, tem o metrô São Paulo. Lá no final dessa rua. É lá no final mesmo, é o Champs-Élysées, aquela avenida que segundo diz que é a mais bonita do mundo, eu acho que ela é uma pobreza por cara, tem que dar nada. Ali, essa rua ali, esse bairro, está vendo? É. Carro. Não tem direito de estar aqui não, essa porra. Também não é daqui, né? 30, né? Na hora disso, do interior da França, não se conhece o estacionamento, olha lá, o céu. Lá no final, tá vendo? Lá eu moro lá. Então, igreja de São Paulo. Aonde foi batizado o rei Luiz, nessa conta da escola. Mas foi lá. Olha só. Tá vendo? A rua principal. Eu tô andando assim porque aqui não tem essa mira. Olha só. Eu vou fazer essa rua, não tá boa. Olha lá. Isso aqui é pro ônibus, sabe? Bicicleta ou ônibus, só pra isso, tá? Não tem como, sabe? Vai lá, vamos, chegamos, né? Eu vou terminar no céu de Paris, sabe? Esperar os carros passar, aí os caras vão passar, a gente pega e termina o filme aqui. Quer dizer.